tatlısın sen. Betty, bana bakar mısın? Çok tatlı. Hayır, öyle bir şey yapma. Betty, sen de onu kızdırma. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle köpek seveceğiz. Çok güzel bir köpek. Hadi gidelim, sevelim. Evet arkadaşlar, seviyoruz. Peki kızım, Evet. Kızım. Ama çok tatlı bir kız. Abi selamlarımı iletirsin, ben Ankara'nı severim. Allah razı olsun. Baksana şu kuyruğunu yerim ben. Alperen'e selamsız geçmiyor. Selamına. Şimdinin hiçbir çocuklarından Arkadaşlar bu köpekler eğitimli ve arkadaşlar bu köpekler Golden Retriever olduğu için ısırmaya müsait değillerdi zaten. Golden köpeği ben de daha önceden beslemiştim. Hiç ısırmıyorlar arkadaşlar. Baba fotoğraf Kameraman korktu. Nehir bak böyle. Kameraman adı korktu. Küçük nehir geldi. maşallah ya. Buraya geldi. Durumlar nasıl? Kaçtı şimdi. Ya ısırsan. Allah'ıma bak. Yerim seni ben. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben de Aziz'e gideceğim 20 Nisan'da. Bakın bomba köpekleri arkadaşlar. Bomba. Ya Ceylin o kadar boğma. Evet. Ya ben seviyorum. Aç. Ne? Arkadaşlar hayvanı. Arkadaşlar Ceylin hayvanı sıkma. Korkuyorum zaten hayvandan. Korkuyorsun ama ben korkmuyorum. Tamam ben de seviyorum. Gel yatak. Yat benim üstüne. O. Ben kafamı bile koyarım Betty'ye. Ya bir yaparken zeki. Çok zeki bir. Evini bakıyor. Gelin. Ya ne kaçıyorsunuz? Peki biraz da diğer kedikleri getirelim. Hayır. Gidemeyiz. Burada değil kötü Bakın. Hayır, o çok hırçınlı bir köpek. Girelim. Ama kaç. Kandil herhalde bunları gönderecekler. Kandil. Kuyruğunu var yüzünü. Hadi konuşuyor. Neye göre peşin? Hepsi gönüllü oldu, kura çekti. Aynen öyle. Hadi. Hayır Zero yap bari. benim tatlı minik dünyam. Hadi artık yeter abla, sonlandır bu videoyu. Hayır. Sonra gene severiz. Sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar Instagram hesabımı takip edin.